God, who send me o? Who send me o? Who send me o? My Ebola o! My Ebola o! Hey! You don do, don do. Sorry. No worry, you go dey okay, yeah? Ah, ah, ah. Jesus. Oh, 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 oh. Make una come help me o. Make una help me tag all the celebrity o. Make una help me tag celebrity o. Make dem come help me o. Make una tag Today North for me. Make una tag Untouchable Comedy for me. Make una tag Oga Boss for me. Make una tag Viral TV for me. Make una tag Viral TV for me o. Make una tag Viral TV for me. My head wan catch fire. My head wan catch fire. Ah. Mother help me. Mother help me o. Mother help me o. Mother help me o. I don tire o. I don tire o. Who send me go use my power o? Mother help me. Mother help me. Oh. Mother help me. Mother help me tag Untouchable. Mother help me tag Oga Amos. Make una help me tag dem Viral TV. Make una help me tag celebrity. Make dem come to my rescue. Na there I dey o. Mother help me. Mother help me. I don't know who send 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 me. Mother help me o. Ooh, I no fit bear am again. I no fit bear am again. Oh, no. Ah, I don't know whether I wan craze. I don't know whether I wan craze o. I don't know whether I wan craze o. Make una see wetin I dey pass through. Make una see wetin I dey pass through. Oh, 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 oh. Make una come help me o. Make una help me tag all the celebrity o. Make una help me tag celebrity o. Make dem come help me o. Make una tag Today North for me. Make una tag Untouchable Comedy for me. Make una tag Oga Boss for me. Make una tag Eli Pop for me. I need help o. I need help o. Make una come o. Na there I dey o. My Ebola stand, e no gree get, e no gree weak o. E no gree go down again o. Make una come help me. Make una come help me. Ah. Make una come help me. My head wan catch fire. My head wan catch fire. Ah, my head wan catch fire. Ah, make una come help me. Make una come help me. Make una come help me. I no fit again. I no fit again. I no fit bear am. I no fit bear am. E dey pain me. Ah, ah, I no fit bear am o. Make una tag Untouchable. Make una tag Viral TV for me. Make una tag Viral TV for me o. Make una tag Viral TV for me. Make una tag Untouchable for me. Make una tag Oga Amos for me. Make una tag dem for me o. Oh, I no fit bear am again. I no fit bear am again. I don't know who send me. Shit. My head wan catch fire. Jesus. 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 You don do, don do. Sorry. No worry, you go dey okay, yeah? Ah, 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 oh, e dey pain me o. Ooh. Go dey there, make dem treat you, joor. Dem dey tell you no dey hear person word. Go dey take something wey you no know. Something wey e big pass you, na go dey take. Make dem arrange am well. Arrange am well, abeg. Relax, relax, no worry. You go dey okay, no worry. Just imagine. Jesus. Oh, Jesus. Doctor, abeg, come, come. Oh, Jesus. Oh, my God. No worry, doctor dey come, doctor dey come. Just relax, just relax. I no fit bear am again. Relax, relax. I no fit bear am again. I no fit bear am again. Ah, Jesus. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh. It's okay, it's okay. Oh my God. Oh. send me? Who send me? Oh, who send me? Oh. Oh, the pain is too much for me to bear. Ow. God. It's okay, it's okay. God. You don't do, sorry. No worry, no worry. Everything go be okay. Yeah? Oh my God. Sorry, it's okay. It's okay. Viral TV don reach out to me. They call me, say they dey come, say they don almost reach. No worry. I know say as they dey come, by God grace, everything go dey okay. Yeah? No worry, no worry. E pain no be small. E must pain before now. E pain no be small. Who send me this thing wey I go drink? Who send me? Who send me? Who send me this drink wey I go drink? Oh, who send me? Oh, It's okay now. I don do now. Which one you dey cry again? Like, dey cry like small pikin. Who send me? Who send me? Oh. Huh? Hey. Hey. Hey, God, who send me, oh? Who send me, oh? Who send me, oh? My Ebola, oh. My Ebola, oh. Hey. You don do, don do. Sorry. No worry. You go dey okay, yeah? Ah, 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 oh. E dey pain me, oh. Ooh, ooh. Hey, God, oh. Who send me, oh? Who send me? Who send me? Happy Easter to everybody. So this na our sister wey get gbola and kpekus. Wetin happen to her? She go drink burantashi. If you no know wetin be burantashi, those herbal medicine, herbs wey men dey drink so that their gbola go stand in case dem wan knack their girlfriends. Na im she go drink. Maybe she wan do experiment, abi she just drink am. She no even know say e go be like this. Na im gbola stand up. Gbola no gree come down again. Normally, men wey dey take am for Africa, for Naija, if dem dey expect their girlfriends, especially those girlfriends wey dey chop their money, na those 2 minutes men wey dem no fit do anything. The babe dey chop dem, dem no fit do show the girl. So if dem prepare for any babe wey don dey chop their money, say dem wan wire the babe well well, make the babe feel am hot. If dem say dem no wan gree for anybody, na im dem go drink this thing. But you go get assurance, believe, know very well say you get babe wey dey come. Because if you drink am, babe no come, you're on your own, no. The thing go stand, e no go gree come down. Before e go come down, body go tell you. Na im this our sister come drink. Gbola come stand up, no gree come down. Dem for even look for babes, women for her, make she knack, maybe the thing go come down. Because na wetin, na the purpose of the medicine be that. If you take am, you dey expect your woman make you knack her. So we believe say she go don dey okay. This thing happen like some days ago. I wan post am, I dey forget. Today I remember, now I say make I still share am with una. This our sister na strong lady. She get gbola, she get kpekus, and she no dey shame about her nature. Na so God create her. So she dey even dey explain give people, dey educate people how the thing be. But this one, make she come go take burantashi. Hausa dey call am burantashi. Wetin dey make gbola dey stand? E go only come down when e don knack. We no come understand which kind experiment, but thank God say she finally don dey okay now. Abeg, make una learn and also share this video and pray make God give her. Make we pray, make we pray, make God give her strength. E no easy to be man and woman at the same time. People dey criticize her as if na she create herself. So make we pray and support her if you can. Her name na Queen the Gbola Babe. Follow her and also share her video. Thank you.